Nyob zoo na, nyob zoo na. Hnub no mas tshav ntuj kub kawg meem txom ib ce kawg na, sov kawg li na. Ua rau kuv mas meem txom kawg nkaus li. Xyov yog ua cas lub ntiaj teb no ib ntus no yuav mus sov tag npaum li, yog ua cas li lawm. Tsis muaj dab tsi thiab yom, tiam sis xav hais ob peb lo lus rau ib tug neeg na, tus neeg no mas xyov yog txhob txwm los yog lam ua los yog ua cas na, koj xav kom koj tshooj YouTube nrov dhau lawm yog. Kuv yuav faj ob peb lo lus no mus rau tus neeg uas muab ntses lauj thiab muab lauj nyiaj pov li cov ntsej muag no coj mus rho rau ntsej muag aub ntsej muag tuag na. Mas kuv xav hais tias koj tsum xav, koj txhob li ua li ko xav, ua li ko tsis zoo nkauj yog. Kuv saib zoo nkaus li ntxim yog koj txhob txwm pob yog. Yog nej muaj lus dab tsi tsis sib haum siab es koj thiaj ua ntawd los? Koj txhob xav xav koj tshooj YouTube nrov mas. Koj ua li ntawd tsis muaj neeg qhuas li hos. Ntses lauj thiab lauj nyiaj pov lawv cov no lawv twb tsis tau tuag es koj tiam sis muab lawv pam ntej thiab. Tiam sis mus thaij tej daim duab tuag ua yoov ya ya es no sau tias yog lauj nyiaj pov thiab ntses lauj lawv cov no ntag no, tiam sis muab lawv cov npe no coj mus pam ntej lawm yog. Kuv xav tias zoo koj txhob ua na yog na, ua ko mas peb cov no saib mas peb laj ntsia dhau na yog na, ib co Hmoob txhob ua li ntawd na. Tsis paub tias koj yog leej twg na yog na, yog paub tias koj yog tus neeg tso ntawd yog peb paub npe mas tsis tau na. Tiam sis mas kuv paub tias tshooj YouTube ntawd mas nws rau npe cas los muaj na, muaj ob peb tug nkaus na. Tiam sis mas nkaus li tsis muaj neeg caum coob na, muaj tsib rau leej na. Mas kuv xav tias tej qhov no ntshe YouTube dag, YouTube dag tso rau sawv daws saib kom sawv daws pom na. Kuv xav tias nej txhob ua li ntawd lawm. Muaj dab tsi tsis ntxim siab los ua zoo sib hais xwb. Cov neeg ua YouTube no mas tsis yog tias txhua leej txhua tus yeej yog ua yuav nyiaj xwb, yeej tsis yog tias yuav tsis ntshaw nyiaj yeej ntshaw nyiaj thiaj li ua YouTube os. Tab sis mas nej tsum ua mus rau qhov zoo, txhob ua mus rau qhov phem, txhob ua rau tej yam uas tsis zoo nkauj, tsum ua rau qhov zoo xwb. Mas cov no kuv xav tias lwm zaus koj txhob ua na yog. Kuv ntsia mas koj muab cov yawg no coj los ua tau yam tsis zoo nkauj kiag na. Muab rho ua rau ntsej muag aub sib tsoob, muab rho rau ntsej muag tuag, muab tej ntsej muag tuag lwj lwj coj rho rau lawv cov ntsej muag. Mus thaij tej neeg tuag coj los mus lwj lwj nyob hauv hleb coj los mus ua tias yog lawv cov no ntag, yog ntses lauj thiab lauj nyiaj pov nkawd ntag. No mas kuv xav tias yog tsis paub koj xwb las yog, yog paub koj yog koj tuaj txog pem nkawd ib tug ntshe nkawd yuav tsis txaus siab rau koj lawm. Zoo rau qhov tias nkawd tsis paub koj xwb na, yog nkawd paub koj ces xyov tseem yuav zoo li cas na phooj ywg na. Mas kuv xav tias lwm zaus koj txhob ua na, lwm zaus na yog koj ua no mas siv tsis tau na peb Hmoob na. Koj ua ces rov qab poob rau koj xwb na yog. Koj ua li cas koj ua tej yam phem rau nkawd ces rov qab poob rau koj xwb os yog. Yog tias koj xav nrog nkawd sib hais rau los kuj sib hais hauv YouTube xwb, sib hais ua kev lom zem xwb. Tej lus sib cav sib ceg YouTube mas tsis muaj teeb meem dab tsi, tsuas sib cav lom zem xwb. Sib cav kom ua no hnub txhob ntev ntev xwb. Tab sis mas koj ho cia li chim li cas koj ho cia li muab cov ntsej muag coj los ua li no no mas, koj ho muab ua dhau caim dhau thiab. Mas kuv xav tias txij hnub no tod yog hais tias yav tas los koj tau ua lawm los yav no tod koj txhob ua na. Ua no ces tsis zoo li yog. Peb cov Hmoob peb sib hlub thiab, peb tsis txhob mus ua dog ua dig li ntawd. Ua ntawd ces yog koj ua rau nkawd xwb, yog koj ua rau kuv mas tsis tau yog. Kuv tsuas muaj ob peb lo lus li no tuaj rau koj xwb na. Kuv yeej xav muab ntses lauj thiab lub nyuag pom li cov ntsej muag no coj los tso rau hauv no rau peb sawv daws tau pom hais tias koj tau muab ua zoo li cas na na, tiam sis mas kuv xav tias ua ntawd los ntshe tsis zoo nkauj thiab ces kuv thiaj tsis muab. Ces kuv tsuas hais li no xwb, tawm tuaj hais li no xwb. Kuv xav tias txij no tod yog koj tau hnov kuv zaj video ntawm no thiab, ces kuv xav tias yav no tom ntej koj hloov pauv koj tus kheej koj txhob ua li qub ntxiv na phooj ywg na.